بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана 236-й хьадис ду, кхо хьадис цхьаьна хьаоьцур ду вай тахана, 236-й, 37-й, 38-й. Цхьатера хьадис ду уьш, дуьххьара хьадис доккха хьадис ду, шиъ цунах тера хьадис ду. И тахана ша мел дерг сенах лаьцна ду иза, и ниятах лаьцна ду. То есть хьаьжа новкъахь волуш, хийца йиш йолуш хилар, ният хийца йиш йолуш, то есть ифрад дечуьра къиран дан йиш хилар, тӀаккха и ифрад дечуьра, я, масалан, къиран дечуьра таматтуӀ де, дехьавала йиш хилар. И цу ният юкъахь хийца йиш хилар дуьйцуш хьадис ду, Джабири хьадис ду яра. Джабиру бо: أهل النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه بالحج، وليس مع أحد منهم هدي غير النبي صلى الله عليه وسلم وطلحة. Делан Элча ша хьаьж дӀадоьркхучу хенахь, لبيك اللهم حجا аьлла дӀадиркнера боху. Хьаьж аьлла дӀадиркнера боху Джабир ибн Абдуллас. ТӀаккха, амма цара, Ӏеламчу наха, хьахочу хенахь хьакхийча мел долу, хьан деана долу хьадисаш вовшахтоьхна цара аьлларг, Делан Элчано хьаьжжий Ӏумра цхьаьна дӀадиркина боху цара. ТӀаккха цара де дукхах болчара Делан Элчано санна ният дина хилла боху. То есть хьаьжжа, Ӏумрат аьлла. Амма Делан Элчано цаьрга хийцитинарг хӀун ду, хьаьж дӀа а дехкхитина, Ӏумрат аьлла хийцитина цаьрга ният. Цига дӀакхаьчча хенахь. ТӀаккха цо просто Джабиру бо, вообще как бы хьаьж дӀадерг ният хилла араваьллера бо Делан Элча. Цо, ну, цо именно хьаха ца дина кху хьадискахь, цо муьлхха дӀадиркина. ТӀаккха цо боху, амма кхечу хьадисашца билгал долу Делан Элчано дӀадиркинарг къиран хилла, то есть цхьаьний, хьаьжжий, Ӏумрат цхьаьний. ТӀаккха и цо боху, цхьаьнгахьа бай дацара боху шайцани хьадалош Делан Элчий ТӀалхьай воцург. КхидӀа болчаьргахь шайцани бай дацара боху хьадалина. ТӀаккха и Ӏела, радияллаху Ӏанху, Йеменера хьавогӀуш вара боху. То есть иза Делан Элча вогӀуш вуй хууш, хьаьжжа Йеменехь хилла Ӏела, цигахь тӀехӀоттина. ТӀаккха и цигара хьавогӀуш вара боху иза. ТӀаккха и Ӏело ният динера боху, Делан Элчано диркина долу хьаьж диркина ша аьлла. Иштта аьллера боху цо. أهللت بما أهل به النبي аьллера боху цо. ТӀаккха шен именно муьлхха ният дан деза ца хууш, я хьаьж дан деза, я Ӏумрат дан деза, я цхьаьна дан деза ца хууш, цо иштта дина хилла-кх цо. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Мекке хьакхаьччул тӀаьхьа, яра цхьаболчара Мекке хьакхаьччул тӀаьхьа хилла боху, цхьаболчара уьш тӀаваф, хьаьж, саӀй дина бевллачул тӀаьхьа хилла боху. Уже эцу меттехьа, уже церан юкъахьа билгал долуш зама ю-кх иза. Ӏумрати, хьаьжжи билгал долуш зама. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу меттехь элира боху, أن يجعلوها عمرة. Ӏумрат де шайн. То есть шайн ният Ӏумрати дехьа даккха, хьаьжа тӀе дӀа а даккха. Оцу нахе. Иза цо хьаьнга аьлла, шайцани бай хьа ца даринчаьрга аьлла цо. ТӀаккха فيطوفوا ثم يقصروا ويحلوا إلا ما كان معه الهدي. И эли Делан Элчано элира боху. Шайн тӀаваф дай, шайн саӀй дай, шайн корта дӀа а ларги, шайн хьадаста хьаьж, полностью хьадаста шайн Ӏумрат. Шецани бай хьадалош веанарг воцург, элира боху Делан Элчано. И Делан Элчано ма хаалара, элира, Делан Элчий ТӀалхьай бен хилла вац цу хенахь бай хьадалош веана. ТӀаккха и цара элира боху цецбевлла, и хӀума инзар хеташ, шаьш Мина дӀабоьлхуш, муха гӀур ду вай аьлла, элира боху цо, хӀинца дукха хан йоцуш, вай зударшца царний марзо а эцна, Мина дӀа муха гӀур ду вай, элира боху цара. То есть цецбевлла и хӀума даздеш хилла цара, хӀунда аьлча цара, вай ма хаара, хьаьж деш воцучу саго, как зудчунах куьг Ӏотта йиш йолуш дац, амма цо Ӏумрат дина, Ӏумрат хьадестинчул тӀаьхьа уже зудчунах кхета йиш йолуш ма вай иза. И цунах уьш цецбевлла цара инкарло йинчу санна, иштта хӀума хеттахь царна иза, марзо эца йиш хилар дац, хьаьж дан вахана волуш, Меккехь вехаш волуш, хьаьж дан веана бохуш. ТӀаккха Делан Элчанна дӀакхечира боху и къамел, цара дина долу къамел дӀакхечира боху. ДӀакхаьчча Делан Элчано элира боху: «لو استقبلت من أمري ما استدبرت ما أهديت», элира боху Делан Элчано. «ولولا أن معي الهدي لأحللت». И ша яра хууш хиллехь, то есть ша и шецани и бай хьадалина ца хиллехьа, или, масалан, яра хӀинца вай ша юхадерзош вариант елахьара я гӀуллакха, ша и шен бай хьа а ца далош, хьавогӀур вара ша, и шуьцани хьадостур дара ша, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Эцу меттехь цо иза аьлча, цхьа дегнаш паргӀат дуьйла церан. ТӀаккха Иза Делан Элчанна дезаш хӀума ду кхира. Делан Элчанна желать деш цо, цо ша даже юха дерзо шен иза йиш елахьара, ша иза хьа а ца даьркуш хьавогӀур ву ша, аьлла цо Делан Элчанна. И цундела Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю, и къиран ду гӀолехь, таматтуӀ ду гӀолехь. ХӀунда аьлча Делан Элчано ша динарг къиран ду, цо пожелать динарг таматтуӀ ду. И цунах, цу тӀехь цунна тӀе ло ю и мел йолу разногласие, Ӏеламнахана инзаре йоккха разногласие ю цу юкъахь, цу шиннан гӀолехь мила ду. Ибнул Къаййима шен Задул МаӀад чохь, в итоге цу юкъахь, цхьа мелла а гӀолехь дерг цо хӀун олу, шен царний бай цо уже арадеккхинехь, цунна гергахь къиран гӀолехь ду олу цо. Цо бай шен царний хьа ца эццехь, цунна гергахь таматтуӀ гӀолехь ду олу. Иштта и разногласие дӀакъовлу цо. И цул тӀаьхьа боху Джабира вукху хьадисгахь кхин а хьахадо цо, وحاضت عائشة боху. فنسكت المناسك كلها. И Делан Элчанна, вай Ӏайшатана, Ӏайшате ламаз дуьйхира боху хьаж дан еача. И цунна ламаз мичахь доьхна, и цунна и Мекки чу кхоччу хенахь ламаз доьхна цунна. И цул тӀаьхьа уже цунна уже тӀаваф дан йиш ма яц и. ТӀаккха тӀаваф дан йиш яц цунна, саӀй дан йиш яц цунна. ТӀаккха غير أنها لم تطف بالبيت. И Делан Ӏайшато мел долу хьаж дечу хенахь ян езаш йолу Ӏамалш йира боху, тӀавафий саӀй доцург. ТӀаккха и цул тӀаьхьа ша цӀан ма еллехьа, Ӏайшато ша цӀан ма еллехьа, цул тӀаьхьа уже тӀаваф дира боху, ша цӀан еллачул тӀаьхьа. ТӀаккха Делан Элчанга элира боху цо: يا رسول الله، تنطلقون بحجة وعمرة وأنطلق بحج. И Ӏайшато элира боху: يا رسول الله, шу шайн Ӏумрат, хьаьжжа а дина дӀабоьлхуш бу, ша шен хьаьжжа дина бен дӀайоьдуш яц, элира боху. То есть халахетта цунна. Ӏумрат дан шен аьтту ца баьлла, хӀунда аьлча шен ламаз доьхна дела. ТӀаккха فأمر عبد الرحمن, и цул тӀаьхьа цунна Ӏайшата вешига Ӏабдуррахьманиг амар дира боху, Делан Элчанна ваха а гӀой, ТанӀиме дӀайига иза, ТанӀиме дӀа а йиги, юха Ӏумрат деркийти, хьан чу а яли, Ӏумрат деркийта цуьнга, Ӏумрат дайта цуьнга, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшатига. И цул тӀаьхьа Ӏабдуррахьман дӀа а йигина, и ТанӀиме ара а яьккхина, то есть иза граница хьарама ю-кх, хӀинца Масжид Ӏайша олуш меттиг ю цигахь, то есть именно в её честь цӀе тиллина ю цунна, оцу меттиган. Иза, масалан, оцу Мекки чохь волуш волу саг ву, Ӏумрат дан цунна лууш хилча, оцу Масжид Ӏайша ара а волий, цигара шен ният а дой, لبيك اللهم عمرة олий, хьан юха а воьрзий, шен Ӏумрат дан хьан вогӀу иза. Иштта хьадис ду яра. ТӀаккха вуьшта хьадис сразу хьахдича, и къамел даллай, сразу хьахдича, и вуьшта хьадис, иза Джабиригара ду цхьа хьадис. Иза кху юкъахь башхалла, цхьа Ӏабдулла ибн Ӏаббасигара ду цхьа хьадис, цхьа шолгӀа дерг Джабиригара ду. ТӀаккха Джабири хьадисца Делан Элчанна шаьш хьадаьхкира боху Элчанна царна, Ӏалайхиссалату вассалам, «لبيك اللهم حجا» аьлла, новкъа девллера шаьш боху цу хьадисгахь. То есть шаьш хьаж дӀадиркина арадевлла дара боху кху хьадисгахь. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш Мекке хьа ма кхаьччахьа, Ӏумрат де цу хьаьжах аьлла, хийцийтира шайга боху нийята Джабир ибн Ӏабдиллас. ТӀаккха шолгӀа Ибн Ӏаббаси хьадис ду, тоже 238 хьадиса. Цо шаьш Делан Элчанна царна хьаж дан хьакхечира боху, 4 Зулхьиджехьа хьакхечира шаьш боху. 4, وصبيحة الرابع من ذي الحجة مهلين بالحج. И шаьш 4 Зулхьиджа хьакхечира шаьш боху, то есть до хьаджа 4-5 дней дисина хилла уьш хьакхаьчча уже. ТӀаккха и шаьш хьаж дӀадиркина бара боху. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумрат де элира боху цаьрга цунах, цу хьаьжах. ТӀаккха цара элира боху: «Я Расулаллах, Ӏумрат динчул тӀаьхьа полностью хьадасталуш дуй тхан ихьрам?» аьлла, хеттира боху. Яра кхузахьа именно вукху хьадис юкъахь доцучу дешнаш доьшу. ТӀаккха Делан Элчано элира боху: «الحل كله», аьлла. Мел долу хьанал ду шуна, аьлла. То есть зударий хьанал буй тхуна, аьлла, хеттина хилла цара. ТӀаккха мел долу хьанал ду хьуна, аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдира боху. ТӀаккха окху хьадис тӀехьа, то есть окху хьадисан тӀе а тоьжна Ӏеламнахана юкъахьа разногласиш ю. Уггар хьалха окху хьадис юкъера хьаэца йиш йолуш долу пайданаш хьахор ду вай. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къиран дӀадиркина хилар билгалдоккху хьадискахьа, шен царна бай хьадалуш иза веана дера. Иза гӀолехь ду цунна хьокъехь, шен байш цо хьадаьхкина. ТӀаккха и тӀаккха бай хьа ца далош, ван йиш хилар билгал ду окху хьадискахь, хӀунда аьлча цунна накъосташа бай далош баьхкина хилла бац. ТӀаккха и бай хьа ца далош веана волу сагана таматтуӀ дар гӀолехь ду. ТӀаккха Ӏело динарг гойту, Ӏело динчу хӀуманна юкъера вай хьаэца йиш ю, масалан, Делан Элчано дина долу хьаьж дерг-кх аьлла, дӀадиркина цо, иштта цхьа саг ца ховш валахь, ша хӀун лело деза, цхьа Ӏам ца хууш иза валахьа, масалан, цхьа хьайнех ву цуьнан царний, цо шен дин доверять деш, цунах теша а теша, хьаьж дан лела а хууш волу саганна цо кхо диркина долу хьаьж дӀадиркина аьлла шу цунна. Хьайнех кхо диркина долу хьаьж дӀадиркина ша аьлла йиш йолуш ву, иза Ӏело ма-аллара, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха цул тӀаьхьа и ният хийца уггар коьрта окху кхаа хьадис юкъахь йолуш долу далил иза, и хьаьж ният хийца йиш йолуш хилар. То есть ахь цхьана хьаьжан тӀера вукху хьаьжан тӀе хьо дехьавала йиш йолуш хилар, иза окху кхаа хьадис чуьра Ӏеламнаха хьаэцна далил ду иза. Амма цу тӀехь болуш болу къовсам вай буьйцур бу. ТӀаккха амма ша бай хьадалош веана волу сага, цо хьа ма кхаьччахь шен тӀаваф динчул тӀаьхьа, цо цунна ихьрам хьадасталуш дац, хьаьж дина валлалца Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-дарра. ТӀаккха и окху хьадисо гойту вайна и цхьа къамел цхьа даздан мегаш хилар гойту кхо. Делан Элчано ма-дарра. Масалан, ша иза юхадерзо, я хьал юхадерзо йиш йолуш делахьара, ша я бай ца далош ву. То есть иза именно и хӀума доккхадеш, даздеш, и цхьа, как бы, желание хила йиш йолуш доцуш хӀума дай иза, по идее, хила йиш йолуш дац иза. То есть юхаван йиш йолуш вац иза, я иза, то есть иштта веана валар со аьлла, да йиш йолуш дац иза, но иза ала йиш йолуш ду, и хӀума даздеш, айдеш, цунна, цуьнга внимание привлечь. ТӀаккха и, масалан, Ӏеламнаха цу хӀуманна тӀехь ала олу, масалан, хӀинца яр дина далар ас аьлла, иштта веана валар со аьлла, ала йиш ю боху. في عمل الخير. То есть хӀинца ас динчул а кхин дикох дина далар ас аьлла, масалан, или цхьа сагӀа делла далар ас оцу меттехь аьлла, дагада йиш ю, ала йиш ю боху Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча цунна лууш дерг дика хӀума ду боху. То есть и дика хӀума лаа мегаш ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лааре. ТӀаккха цӀий деана ламаз доьхна йолу зудчунна и хьаьж дан мегаш хилар гойту окху хьадисо. Хьаьж дан мегаш хилар гойту тӀаваф цо ца дичхьана, саӀю цо ца дичхьана, кхидӀа мел долу хӀума цунна дан мегаш хилар гойту, и цул тӀаьхьа шен хьаьж дӀадаьллачул тӀаьхьа, я ша цӀана ма еллехьа, тӀаваф дичхьана елла иза, тӀаваф, саӀю дичхьана елла иза, вайна билгал ма даларе. ТӀаккха вайна окху хьадисо гойту Ӏумрат деш волу саг, Меккехь волуш волу Ӏумрат деш волу сага цо мичара дӀадерта деза. Хьаьжа вайна ма хаьара, шен цӀера дӀадоьртуш ма дай цо. Амма Ӏумрата иза оцу Ӏайшата меж долчу ара а ваьлла, цигара дӀадоьртуш ду цо Ӏумрата Ӏайшатига, Делан Элчано ма-дарра, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха амма хӀинца наха лелош долу хӀуманаш шаьш Мекке бахача, и хӀора шин-кхаа дийнахь арабуьйлуш, дӀабоьлхуш Ӏумрат деш хьабогӀуш, дӀабоьлхуш Ӏумрат деш хьабогӀуш, иза Делан Элчан накъосташкара я цхьанна дегара деана дац, я даже ша Ӏайшатигара а, именно оцу хьаьжангахь, оцу шарахь бен и деана а дац и хӀума, цо дина аьлла. И цхьанна дас а, я Делан Элчан накъосташа, я цхьаммо дина дац иза, шаьш цхьа Ӏовза, масалан, хьаьж дан бахча, цхьа Ӏумрат дина, цхьа хьаьж дина хьабогӀуш хилла уьш. Цул тӀаьхьа хьо, масалан, юха а хьо дан лууш валахьа, юха хьо дӀа ма ваханехьа, хьан юха вогӀур ву-кх хьо, масалан, хьо СаӀудехь Ӏаш хилча, масалан, Медине хьайн дӀа а вахана, хьан юха вогӀу хьо, хьайн Ӏумрат ду ахь аьлла. Амма хьо цхьа Ӏовза ваханий, Мекке хьо цхьа Ӏовза вахча, сунната иза цхьа Ӏумрати, цхьа хьаьжжи ду. И цунах иза наха лелош дерг, иза цхьа муха дича бидӀат ду-м ца олу иза Ӏеламнаха, хӀунда аьлча иза Ӏайшато цхьа Ӏовза дайтина Делан Элчано. Иза даруратан дайтина ду, цо шен маслахьатан дайтина ду иза. Амма юха-юха Ӏумрат чу дайтара иза деана дац-кх иза муха дича. Но иштта хьарам ду ала я бидӀат ду ала йиш яц иза. ХӀунда аьлча дуккха Ӏеламнаха магийна ду иза. ТӀаккха Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу, ша и хьаьжа ният хийца йиш йолуш вуй я вац аьлла. Цо дийцира-кх вай, хьадисашна тӀетевжа Ӏеламнаха аьлла. И дукха йоккха, инзаре йоккха разногласие ю цу тӀехь, тӀаккха кхо мазхӀаба, Малики, Абу Хьанифа, ШафиӀи мазхӀаба, иза мегаш дац аьлла ду. То есть ният хийца мегаш дац аьлла цара, то есть хьо Ӏумратан араваьлли, Ӏумрат дан деза ахь. Цул тӀаьхьа хьаьж дийр ду ахь. я хьо Ӏумратан, хьаьжжан араваьллий, хьайн ният хийца йиш йолуш вац хьо боху цара. Иза оцу кхаа мазхӀабехьа иза хийца йиш йолуш дац. Имам Ахьмадан мазхӀабехьа хийца йиш йолуш ду иза, окху хьадисашна тӀетевжина имам Ахьмада, Бухари, Муслим чохь деана хьадисаш ду ерш. ТӀаккха кху хьадисашна тӀетевжина имам Ахьмад, тӀаккха мухьаддисша, дукхах болу мухьаддисша кху мнени тӀехь бу. ТӀаккха Ибну Ӏаббасигара деана иза, Абу Муса ал-АшӀаригара деана иза, и ният хийца мегаш хилар аьлла. А вукхара хӀунда мегаш дац аьлла иза? ХӀунда мегаш дац цара, иза лично Делан Элчанний, Делан Элчан накъосташний хилла хьукам ду аьлла иза. То есть иза как бы царна лично ду, цу хьокъехь деана цхьа жим гӀийла хьадисаш ду, цу хьокъехь деана иза именно царна лично хилла аьлла, и ният хийцар. Амма Бухари, Муслим чохь деанарг, тӀаккха вуьшта кхин цхьаккха Муслим чохь деана хьадис ду тоже, яра вайна ду, яра массарна ду аьлла, Делан Элчанга хеттича, Делан Элчано массарна ду аьлла. Вайна ду, массарна, вайна тӀехь бохучарна а ду аьлла. И цунах мелла а герга дерг, Ибну Таймияса, Ибнул Къаййимса, цара массара а мелла а чӀогӀа дерг, иза и ният хийца мегаш хилар ду боху. Ният хийца мегаш хилар ду шен хьоле хьаьжжина. ТӀаккха иза муха хуьлуш ду? Масалан, хьо байъэцна дӀа новкъа ваьлла, хьо байъэцна хьо новкъа ваьлча, хьайн къирон тӀехь чекхволу хьо, Делан Элча ма-валларе. Амма, масалан, хьо бай далош воцуша, хьо бай далош воцуша, къирон дӀадиркина-кх ахь, масалан, я ифрод диркина-кх ахь. Иштта меттехьа хьо цига дӀакхаьчча, Ӏумрат, ният хийца а хийцина, Ӏумрат дина, цул тӀаьхьа уже хьаж дан йиш йолуш ду. Иштта хьолехьа, или просто хьаж диркина хьо веанехьа, тоже вукху шинне тӀе дӀавала йиш йолуш ву. Ткъа иштта иза дукхах болу Ӏеламнаха хийца мегаш ду аьлла, цу тӀехьа иза мелла а гергахь ду аьлла цара, ният хийца мегаш хилар. Цул тӀаьхьа, тӀаккха Ӏеламнахана юкъахьа ният хийца мега аьлла болу Ӏеламнахана юкъахь разногласие яьлла, и хийцар обязательно ду или суннат ду аьлла. То есть иштта, масалан, иштта хьал нисделча, Делан Элчано амар ма диний цаьрга. Шайца бай хьадалош воцучо шен хьаж тӀера Ӏумрат тӀе дӀавала аьлла. Иза дӀавалар ваджиб ду я суннат ду аьлла Ӏеламнахана юкъахь разногласие яьлла тоже, тӀаккха имам Ахьмада иза суннат ду аьлла. Шайхул Ислам Ибн Таймияса иштта аьлла иза, тӀаккха, амма Ибнул Къаййимса иза, Ибну Хьазма, Ибнул Къаййима цара ваджиб ду аьлла, дехьа вала везаш ву, цундела Делан Элчано амар дина цу хьокъехьа, да кхечу хьадискахь даже Делан Элча оьгӀазгӀо аьлла деана. Цара иза хӀунда ду, хӀун хилла цигахь аьлла, цара и хаттарш дан буьйлабелча, Ӏайшата боху, радияллаху Ӏанха, Делан Элча чу веара боху чӀогӀа оьгӀазгӀо. Чу веара, хӀун хилла хьуна, хьо оьгӀазгӀа хьан вахийтина аьлла, элча цо, оьгӀазгӀа муха ца воьдуш ша дӀадуьйцург дакъа деш ца хилча, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах Делан Элча оьгӀазгӀо аьлла, цхьаболу Ӏеламнаха цу оьгӀазгӀочу долу хӀума иза ваджиб ду аьлла тӀаккха. Амма герга дерг, Аллаху аӀлам, имам Ахьмада ма-алларе, иза суннат хилар ду, маслахьате хьаьжжина, то есть цигахь долуш долу хьоле хьаьжжина иза хуьйцур ду цо шен ният, цунах хийца хьашт делахьа, вай ма-алларе. Амма хӀинца и хӀуманаш атта тӀе Ӏотталуш дац, и цхьа хӀинца, муха дийцича, цхьа хӀинца данный момент цхьа актуальный тема яц, иза цхьа единственный цхьа наггахь ша хӀун дан вахана а ца ховш, ша хӀун хьаж диркина а ца ховш, цхьа иштта бахана болу нахана оьшур ду иза, амма хӀинца я къирон деш дац дукхах болчара. ХӀунда аьлча шайн бай дӀатакхош дац шайн царний тӀаккха. Амма къирона муха дийцича, и бай дӀа ца такхича дан йиш йолуш ду иза. Иза сунната бай дӀатакхадар, шен царний дӀадигар ду. Амма хӀинца на данный момент бай хьоьга лела ца дойту, кеман чохь дигар дац ахьа иза, я даже хьо СаӀудехь Ӏаш валехьа а ца дигит хьоьга иза. Цигахь оьцу ахьа иза, масалан, Меккехь оьцу иза. Къирон хьо дан лууш валехь. И вай ма-алларе, къирона, таматтуӀан шишни юкъахь разница, таматтуӀа Ӏумрат отдельно до цо, да, дой хьадоссу цо, цул тӀаьхьа ши хьаж до цо, восьмой ди тӀе ма кхаьчча. Амма къирон деш волчо, ши цхьаьний дӀадоьрк. Ши, то есть именно вперемешку до цо ши Ӏибадат, Ӏумрати, хьаджи. И тӀаккха цо даже ши тӀаваф дича, саӀи дича, ши хьама веанехьа, ши ихьрамангахь лела иза, ши хьаж тӀе кхаччалц. Амма ифрад деш волу сага, то есть просто хьаж деш волу сага, цо Ӏумрат деш а дац, просто ши хьама кхаьчча Мекке тӀаваф дийр ду цо, ши хьакхачар. И ши хьаж тӀе кхаччалц собар дийр ду цо, цо ши ихьрамангахьа собар дийр ду. Иштта хьал ду цу хьокъехь, цунаха цхьа хӀинца данный момент цхьа чӀогӀа, хьалха санна, цхьа иштта актуально ца хила мега иза, но муха дийцича а, Ӏеламнаха дийцина, цу юкъахь боккхий къовсамаш хилла хӀума ду иза. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.